Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗнче республика. Ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ студире Регина Кубайкина пирӗн паянхи кӑларӑмра. Сахӑр, салма, ҫӑнӑх, кӗрпе сентрисем пушӑ мар. Малашне вӗсене хутаҫа хумасӑр сутасшӑн. Ӗҫе е вӗренме каймалла. Икӗ хулара пурӑнакансене 331-мӗш маршрут ҫине ларма май ҫукки калаҫтарать. Вун-вун хула хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр авточупӑва хутшӑнчӗ. Вӗсен шутӗнче Шупашкар та. Хакӗсем ӳсеҫҫӗ, лару-тӑру вара ниепле те улшӑнмасть. Тӗп хулана кайма та, каялла килме те чӗр нуша. Кун пирки пирӗн редакцине Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫырса пӗлтерчӗҫ. Чунӗсем тӑвӑлса ҫитнипе пире пулӑшма ыйтрӗҫ. Лару-тӑрӑва уҫӑмлатма Алексей Зотиков ҫула тухрӗ. Шупашкара ӗҫе е вӗренме каймалла. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансенчен чылайӑшӗ 331-мӗш маршрутпа усӑ кураҫҫӗ. Маршрут тӑршшӗ вӑрӑм, икӗ хулара пурӑнакансем те унпа анлӑ ҫӳреҫҫӗ. 331-мӗш маршрут вӑл лайӑхах ҫӳрет. Автобуссем яланах таса, водительсем питӗ тирпейлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Анчах та маршручӗ вӑл питӗ вӑрӑм, ҫавӑнпа халӑх нумай пуҫтарӑнсассӑн сывлӑш ҫитмест. Ҫӗнӗ Шупашкар хулипе пынӑ май маршрутка тулсах пырать. Хула пуҫламӑшӗнче пурӑнакансен вара шар курма тивет. Турист 331-мӗш маршрутӑн юлашки чарӑнӑвӗ. Кунта пурӑнакансем ларса кайма йывӑр пулнине пӗлтереҫҫӗ. Эпир те паян ҫака хамӑр куҫпа куртӑмӑр. Асӑннӑ чарӑну хыҫҫӑн та хула вӗҫленмест паллах, анчах та маршрутка унта чарӑнмасан та пултарать, ҫил евӗр иртсе каять. Тӑрса юлакансен кӗтмелли кӑна юлать. Халь ӗнтӗ эп тӑрап пӗр, наверное, 40 минут. Ултӑ автобус иртсе карӗ, 331-мӗш. Улттӑшӗ, так, пиллӗкӗшӗ чарӑнмарӗҫ, улттӑмӗшӗ чарӑнчӗ, ун ҫине лармалли ҫуккӑ. Халӑх туп-туллиех. Кашни кун ҫак вӑхӑтра ҫак улт сехетпе вунӑ сехет хушшинче ҫак остановкӑран ларса кайма питӗ йывӑр. Ҫынсем Тапаланса, тапаланса ишкӗрсе лараҫ. Мӗншӗн тесен каймалла ҫавах. Кашниех мӗнле те пулин вырнаҫса ларма тӑрӑшать. Ҫынсем алӑк патӗнче пулсан та пурте кӗрсе ларма ӑнтӑлаҫҫӗ. Виҫҫӗр вӑтӑр пӗр-пӗр маршрутпа ларса кайма ҫуккӑ. Ирхине ҫиччӗре тухсан вуннӑра та ларса каймастӑн. Питӗре шат тумалла ҫак проблемӑна. Пысӑк автобуссем ямалла. Ҫӳрекенсем меллӗ ларса каясшӑн, турттаракансем тупӑш тӑвасшӑн. Эпир халӗ тӑкаклӑ ҫӳретпӗр. Бензин, саппас пайӗсем хакланаҫҫӗ. Патшалӑх пире пулӑшмасть, пӗлтерет водитель. Пысӑк автобуссем илмелле тесе калама ансат, ҫапах та кам илет? Укҫа сахал мар кирлине калать вӑл. Паллах, икӗ енне те ӑнланма пулать. Анчах та ку ҫивӗч ыйтӑва татса памасть. Ҫапах та Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем шанӑҫа ҫухатмаҫҫӗ. Маршрутпа автобуссем ҫӳреме пуҫласан лару-тӑру улшӑнассинче иккӗленмеҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Никита Павлов. Сахӑр, салма, ҫӑнӑх, кӗрпе тата ытти апат-ҫимӗҫе кӑларакансем таварсене малашне хутаҫа хумасӑр сутасшӑн. Ӗҫе виҫев мелӗпе йӗркелени продукцийӗн хӑй хаклӑхне чакарма пулӑшӗ. Ҫапах та Роспотребнадзор ҫак йышӑнӑва сивлет. Ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей ял хуҫалӑх министерствинче сӳтсе яврӗҫ. Тавар туса кӑларакансем асӑннӑ апат-ҫимӗҫе ятарлӑ хутаҫа тултарни унӑн хакне 10-15 процент ӳстернине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем сахӑра, салмана, ҫӑнӑха, кӗрпене виҫтерсе сутасшӑн. Ҫӑкӑр пӗҫерекенсен союзӗ вара ӑна хутаҫа чикмесӗр сутма май пулсан хака 5 процент йӳнетме пулнине ҫирӗплетнӗ. Лавккари сентресем те пушӑ мар, куллен кирлӗ тавар пур. Федераци сечӗсенчен пӗлтернӗ тӑрӑх, сахӑра республикӑна кунсеренех штатлӑ йӗркепе илсе килеҫҫӗ. Асӑннӑ таварӑн хакне малтанхи пекех шута илнӗ. Ҫавӑнпа та халӑхӑн пӑшӑрханса ӳксе саппаса сахӑр нумай туянса хурас хӑрушлӑх пулмалла мар. Унсӑр пуҫне пысӑк суту-илӳ лавккисем социаллӑ пӗлтерӗшлӗ апат-ҫимӗҫ хакне ӳстерме парас тӗлӗшпе ҫыхӑннӑ ыйтусене хӑйсем ҫине илнӗ. Донбасри лару-тӑру паян нумайӑшне калаҫтарать. Украинӑри ятарлӑ операцисене халӑх мӗнле йышӑнать? Чӑваш Енре пурӑнакансен шухӑшне пӗлме ыйтӑм ирттертӗмӗр. Ку тӗлӗшӗнчен темиҫе ҫул каяллах пӗррехинче нимӗҫ писателӗ килнӗ те калаҫса кайрӑмӑр. Ҫапла вӑхӑт Раҫҫей тет Донбаса хӳтӗлет. Ҫапла Евкалап. Енчен те вот пӗр-пӗр нимӗҫ облаҫӗ Франци алне лекнӗ. Французсем нимӗҫсене нимӗҫле калаҫма чараҫҫӗ пулсассӑн мӗн тунӑ пултӑрччӗ? Кунта та ҫавӑн пекех-ҫке теп. Украинецсем вырӑссене вырӑсла тӑван чӗлхепе калаҫма чарасшӑн. Тӗрӗс ҫав терӗ. Вот ун ҫине ҫапла. Халь Европӑри хӑш-пӗр политиксем ҫапла Владимир Владимирович Путина хирӗҫ калаҫни мана тӗлӗнтерет. Раҫҫей 100% тӗрӗс тӑвать. Халӑха хӳтӗлемелле, халӑха пулӑшмалла. Унсӑр пуҫне халь телевидение пӑхап та мӗнле путсӗрле Америка хутшӑнса ҫавӑнта бактерисем, мӗнсем, бактериологи енӗпе мӗн тери путсӗр ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Ҫавсене пӗтӗмпе пирӗн пӗлмелле, пӗтӗм тӗнче пӗлмелле ҫавна. Ҫав ӗҫре пирӗн пӗтӗм халӑхӑн, пӗтӗм Раҫҫей халӑхӗн Путина ырламалла, хӳтӗлемелле, пулӑшмалла. Америкӑн Пӗрлештернӗ Штачӗсем тата Хӗвеланӑҫ ҫӗршывӗсем Раҫҫей аталанӑвне чарас тӗллевпе тӗрлӗ санкци йышӑнчӗҫ. Вӗсем тӗрлӗ тытӑма витӗм кӳчӗҫ. Вӑл шутра IT-пӗрлешӳсем те. Раҫҫей Правительстви вӗсене тӗрев пама шантарчӗ. Налук тупӑшне 2025-мӗш ҫулччен тӳлемелле пулмӗ. Ҫӗршыври IT-пӗрлешӳсене ҫак тивӗҫрен хӑтараҫҫӗ. Ҫӗнӗ проектсем пурнӑҫлама е кулленхи ӗҫ-пуҫа йӗркелеме банкран кивҫен укҫа илме пулать. Ӑна ҫӑмӑллӑх мелӗпе парӗҫ. Тавӑрса памалли тӳлев 3 процентран ытлашши пулмалла мар. IT-пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем те тимлӗхре. Ҫурт-йӗр условийӗсене улӑштарма вӗсемшӗн ятарлӑ ипотека хута каймалла. Каччӑсене те хӗсмете илсе каймӗҫ. Наше программное обеспечение, наши разработки ориентированы именно на российский рынок. Пирӗн программӑсемпе Раҫҫейре ытларах усӑ кураҫҫӗ. Компьютерсем валли кирлӗ хатӗр-хӗтӗр туяннӑ, IT-пӗрлешӳсем тӗрлӗ енпе ӗҫлеҫҫӗ. Пӗрисем вӑйӑсене аталантараҫҫӗ, теприсем влаҫ органӗсен ӗҫне ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Раҫҫейре патшалӑх пулӑшӑвӗсен порталӗ ӗҫлет. Ӑна ҫӗршыври пӗрлешӳсем шутласа кӑларнӑ. Раҫҫейри сайтсене кашни кунах тапӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнӗ мар. Хӑш-пӗр патшалӑхсенче ҫак ӗҫе пурнӑҫлама ятарлӑ ҫарсем те пур. Хӳтӗлев хатӗрӗсем пирӗн ҫирӗп. Тапӑннине тӗрлӗ шайра чараҫҫӗ. Ӗҫ пӗр саманта та чарӑнмасть. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Павел Иритков. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнса Луганск тата Донецк халӑх республикинче халӑха хӳтӗлекен салтаксене ҫак тапхӑрта ҫӑмӑлах килмест. Раҫҫейре пурӑнакансем салтаксемпе пӗрле пулнине палӑртса вӗсене вӑй-хал сунса хавхалантарас тӗллевпе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелеҫҫӗ. Вун-вун хула хамӑрӑннисене пӑрахмастпӑр авточупӑва хутшӑнчӗ. Тӗп хуламӑрта пурӑнакан ветерансен юхӑмӗн пайташӗсем те айккинче юлмарӗҫ. Ветерансем тимӗр утсене ятарлӑ Z паллӑпа илемлетрӗҫ. Шӑпах ҫак паллӑпа палӑртнӑ техника хальхи тапхӑрта ятарлӑ операцие хутшӑнать. Ветерансем кашни ҫар тытӑмӗн ялавӗсене те вырнаҫтарчӗҫ. Ҫар ҫыннисем вара кирек епле ӗҫре те ҫирӗп йӗркене пӑхӑнма хӑнӑхнӑ. Колонны едут не спеша, спокойно, не обгонять. В одну колонну выстраиваемся, ладно? Александр Журавлев хӑй те хӗсметре еплерех тӑрассине, ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне еплерех пурнӑҫлассине сӑмах вӗҫҫӗн ҫеҫ мар куҫа-куҫӑн тӗл пулса чухланӑ. Салтаксене хавхалантарас тесе вӗсене хамӑр шухӑшпа, хамӑр палӑртса, акципеле палӑртса, то, что вӗсене хавхалантармашкӑн малаллахи мӗнсене, хӑйсен йывӑрлӑхӗсене пулӑш, чтоб пулӑш, хӑйсен йывӑрлӑхӗсене чӑтса малалла тӑрӑшса килелле таврӑнма тесен те паянхи кун питӗ йывӑр вӗсене паянхи кун хӑйсен пурнӑҫӗсемпе хӑйсен пурнӑҫӗ шеллемесӗр вӗсем Украина халӑхӗн халӑхӗсене ҫавӑн пек йывӑрлӑхран ҫӑлса хӑварма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӑл паянхи пӑхсассӑн питӗ йывӑр задача. Салтаксем халӗ еплерех ларура пулнине авточупӑва хутшӑнакансем аван пӗлеҫҫӗ. Хӑйсем те вилӗмпе куҫа-куҫӑн тӗл пулнӑ темелле. Ҫавӑнпах салтаксене вӑй-хал, ҫирӗплӗх сунса акцие хутшӑнас тенӗ те вӗсем. Хам эп унта пулмасан та, эп хам чун-чӗререн хамӑн ачасене, пирӗн Раҫҫей халӑхне эпӗ поддерживать тӑвасшӑн. Мӗнле те пулса хамӑн вложени ҫавӑнта пулӑшса пырасшӑн. Ну, вӑйпа пулӑшаймасан та ҫавах чунпа чӗрепе вӗсемпе яланах пулать. Ялавсене вырнаҫтарнӑ хыҫҫӑн тимӗр утсем ҫула тухрӗҫ. Хула витӗр тухса кашниех хамӑрӑннисемпе пӗрле пулнине пӗлтерчӗҫ вӗсем. Ҫула тухнӑскерсем Ҫӗнтерӳ паркӗ еннелле васкарӗҫ. Йӗркене пӑсмасӑр пурте пӗрле вырӑна ҫитме палӑртрӗҫ ветерансем. Авточупу пайташӗсем малалла ялавсене йӑтса Ҫӗнтерӳ паркӗнчи палӑк патне ҫул тытрӗҫ. Вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене асӑнса чечек хыҫҫӑн чечек вырнаҫтарчӗҫ. Акцие хутшӑнакансем Афганистан тӑрӑхӗнче хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫласа вӑхӑтсӑр ҫӗре кӗнӗ салтаксене те чыс туса палӑк умне чечексем хучӗҫ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Сергей Емельянов. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр юрӑ-кӗвӗ конкурсӗ ҫулсерен унта ҫӗршыври вун-вун ҫамрӑк хутшӑнать. Хӑйӗн пултарулӑхӗпе савӑнтарать. Конкурсӑн тӗп тӗллевӗ ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пултаруллӑ юрӑҫсемпе паллаштарасси, ҫамрӑксене хӑйсен ӑсталӑхне туптама ҫӗнӗ майсем парнелесси. Кӑҫал Чӑваш Енри хастарсем те ҫак конкурсра республика чысне хӳтӗлӗҫ. Конкурса хутшӑнакан Мария Назаровӑна тӑван шкулӗнче ӑшшӑн аса илеҫҫӗ. Ачаранах вӑл маттур та хастар пулнине палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Хальхи тапхӑрта Мария Мускав хулинче конкурса хатӗрленет. Тӑван тӑрӑхра вара вӑл ҫӗнтерӳпе таврӑнасса шанаҫҫӗ. Ҫамрӑкскер юрӑ-кӗвӗ тӗнчипех ачаранах туслӑ пулнӑ. Сӑн ӳкерчӗксем ҫинче те вӑл яланах микрофонпа, палӑртаҫҫӗ вӗрентекенсем. Машӑна эп лайӑх енчен анчах аса илетӗп. Уроксенче вӑл яланах чипер, Лайӑх кӑмӑлпа ларатчӗ. Сӑпай яланах пулса вӑл. Ачасене хӑйсен хӑйӗн одноклассникӗсене яланах вӑл пулӑшма тӑрӑшатчӗ. Хӑй те уроксем хыҫҫӑн юрлама юрататчӗ, ну ташлама та юрататчӗ. Шкул пӗтерчӗ. Аттестатӗнче ун лайӑх оценкӑсем анчах, пиллӗксем анчах ун. Пултарулӑх анинче вара Мария Назарова хӑйне валли хушма ят суйласа илнӗ. Ытларах ӑна Мария Энза ятпа халӗ пӗлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫӑлтӑр конкурсра ҫамрӑка хавхалантарма вара кашниех пултарать. «Звезда» телеканалпа иртекен конкурсӑн тӳрӗ эфирӗсем ака уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче пуҫланӗҫ. Кашниех хӑйӗн сасне СМС-ҫырупа ҫитерме пултарӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Хурӑнвар ялӗнчи ҫулсерен йӗлтӗр спортне юратакансем пухӑнаҫҫӗ. 12 шкулта вӗренекенсем тата виҫӗ ача садӗнче ӑс пухакансем уҫӑ сывлӑшра мала тухассипе йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑчӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Кӳкеҫ, Красноармейски, Вӑрмар, Канаш районӗсенче тата ытти тӑрӑхра пурӑнакансене Ҫӗрпӳ енӗ кашни ҫулах йӗлтӗр ӑмӑртӑвне пухать. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытакансем ӑна хаваслансах кӗтеҫҫӗ. Илья Александров 86 ҫулта. Чи аслӑ чупуҫу. Ҫамрӑксенчен кая мар йӗлтӗрпе малалла вирхӗнчӗ. Хӑй вӑл Виҫикасси ялӗнчен. Кунта кашни ҫулах килме, хутшӑнма тӑрӑшатӑп тет. Хурӑнвар Виҫикасси шкулӗнчен вӗренсе тухакансем, ҫывӑхри ялсенче пурӑнакансем пуҫарӑвӗпе, тӑрӑшнипе иртет ҫак ырӑ пулӑм. Йӗлтӗр йӗрне ял ҫыннисем хӑйсемех хатӗрлеҫҫӗ. Ӑмӑртӑвӑн хӑйне евӗрлӗхӗ – сунарҫӑ йӗлтӗрсемпе чупни. Виҫҫӗмӗш вырӑнта кӑҫал Хурӑнварта пурӑнакансем. Пайтушсем иккӗмӗш тухма пултарчӗҫ. Тупайкассисем – ҫӗнтерӳҫӗсем. Тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем те, ҫамрӑксем те мала тухассишӗн вӑй виҫрӗҫ. Чи пӗлтерӗшли вара эпир кунта пӗрле пухӑнса ҫак ырӑ йӑлана тӑсни, туслӑх ҫӗнтерчӗ теҫҫӗ вӗсем хаваслӑн пӗр-пӗрне саламласа. Молодцы! Ҫамрӑк пулсан та патвар ӗмӗчӗсемпе Олимп вӑййисенче. Шупашкар-Арена спорт керменӗнче республика шайӗнче иртекен «Ылтӑн шайба» ӑмӑртӑвӗн финалӗ иртрӗ. Хальхинче пӑр ҫине хула ушкӑнӗсенчи 2009-2010 ҫулсенче ҫуралнӑ ачасем тухрӗҫ. Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусенче камсем хӳтӗлӗҫ? Ҫак ыйту хуравне тата вӑйӑри чи хӗрӳ самантсем ҫинчен Юлия Адюкова репортер каласа парӗ. Хурчкасем тата юниор ушкӑнсемшӗн кӗтнӗ кун. Ҫак саманта ҫывхартас тесе темиҫе вӑйӑ, темиҫе тапхӑр урлӑ тухнӑ каччӑсем. Ҫавӑнпа та яваплӑх туйӑмӗ вӗсен нихҫанхинчен те пысӑк. Табло ҫинчи шута уҫаканӗ хурчкасем ушкӑн пулчӗ. 15-мӗш номерлӗ хӑюллӑ та патвар спортсмен хӑравҫӑ хоккейла вылямасть текен каларӑша чӑннипех ҫирӗплетет. Хапхана шайба хыҫҫӑн шайба кӗртекенӗн ҫивӗчӗ те пур иккен. Снежанна Максимова хӑйӗн ӑсталӑхӗпе каччӑсенчен нимпе те кая мар. Вӑйӑн пӗрремӗш тапхӑрӗнче шута ертсе пыраканӗ те, хастар тапӑнаканӗ те хурчкасем ушкӑн пулчӗ. Ҫапах юниор дружина та парӑнма хӑнӑхман. Кӑна вӗсем иккӗмӗш тапхӑрта кӑтартрӗҫ. Хоккей питӗ, питӗ вӑйлӑ, питӗ кӑмӑллӑ иртет. Питӗ килӗшет. Ылтӑн шайба, шайба ӑмӑрту вӑл яланах кирлӗ, эп шутлатӑп, яланах. Ачасене ҫакӑн пек спортпа енӗпе ӑмӑртусем ирттерсен питӗ кӑмӑллӑ. Ултӑ пиллӗк шутпа вӑйӑра хурчкасем ҫӗнтерчӗҫ. Хӗрӳ вӑй вара ӑмӑрту вӗҫленсен те лӑпланмарӗ. Каччӑсен ҫӗкленӳллӗ кӑмӑл-туйӑмӗ вӗсене Раҫҫей шайӗнчи тупӑшура пулӑшса пырӗ. Пирӗн соперниксем вӑйлӑрах та пулаҫ пуль, но эпир ҫӗнтерме тӑрӑшатпӑр. Эпӗ пӑр ҫинче хӑрамастӑп, мӗншӗн тесен эп чӑн-чӑн арҫын. Хурчкасем ушкӑн Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртура хӳтӗлӗҫ. Вӑл Чулхула тӑрӑхӗнче иртӗ. Пуш уйӑхӗн 18-мӗшӗнче пуҫланӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов. Республика пурнӑҫӗпе кӑсӑкланатӑр-и? Ҫӗнӗ ҫынсемпе паллашма кӑмӑл пур-и? Чӑвашла е вырӑсла хитре калаҫатӑр, кӑсӑклӑ та хӑйне евӗрлӗ ҫырма пӗлетӗр е хӑнӑхас тетӗр. Телевидени е радио пурнӑҫӗпе ҫывӑхрах паллашас тетӗр пулсан хамӑр пата хапӑл туса кӗтетпӗр. Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ хӑйӗн ушкӑнне пуҫаруллӑ, яваплӑ, ҫӗнӗлӗх патне туртӑнакан хастарсене кӗтет. Теле е радио ертӳҫисене, журналистсене хамӑр ушкӑна йышӑнма хатӗр. Видеомонтаж енӗпе ӑста е оператор ӗҫӗпе кӑсӑкланатӑр-и? Пирӗн туслӑ ушкӑнпа пӗрле ӗҫлеме кӑмӑл пулсассӑн паллашу ҫырӑвӗсене электронлӑ адреспа ҫитерме пултаратӑр. Тӗплӗнрех ыйтса пӗлмелли телефон 8 937 392 95 81. Ҫак хыпарпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.